Bhagavā ဘုန်းလှိုင် နုပြိုင် တူခင်း အဘက် ကွာ၍ စကြာ မင်း စစ်ဖြစ်ကြီး ဖြစ်တော်မူသော တိဘဝ ပါရဂူ သရဖူ ရှင်တော် မြတ်ဘုရားသည် ငါးပါး မဏ္ဍိုင် ပုလ္လင် မွေးတွယ် မြေတဝယ် ဝယ် ရွှေဝယ် လာမူ ကြား ပရုတ် သို့ အစုံလင် လီခိုင်နှင်း ဆီကို လှမ်းမှီ ဆွဲချွတ်၍ ကရုဏ်ခွေ ဝတ်ဆင်မှ လွတ်ထွက်တော်မူပြီးနောက် သဒ္ဓါသတ္တ နဝတလီ ကညာ ဤဖြင့် ခိုမှီ ပြောင်းစံတော်မူဆဲအခါ ရတနာက သတ္တဝါ ဝေတမ နိစ္စ သမုဒ္ဒေသို့ ဆန်းပြည့်တဲ့ ဝတ်မလားများကို ထောက်လှမ်း မြူကွက် ရွှေညံတော် လွတ်လည်သော ရောင်ညွ ရောင်စွေ ရွှေဘုန်းတော် ရှိသောကြောင့် သဗ္ဗေလို ရှုမဆုံး မိုးလုံးတပြင် ဝိညာဉ် အပြန်မရတတ်ပဲ မစနိုင် တွေဝေညို ရွှေနေ မြူစုစု တွေးရှင်းလျက် နီမောင်ရောင်နယ်လျက် စီးထွေလက်သလို ပြိုပြိုပြဲတုန် ငါရောင် ကြောက်စုံကစားလျက် လောကဓာတ်တိမ်များကို ပြန်လောင်း ယူတော်မူကြလေကုန်သတည်း။ ရောင်ခြည်တော် ဖူးညို ထွေးရှဲလိမ်လူလုံးလျက် မြူခိုးတော်မူသည် အကြောင်းရင်း သမုဋ္ဌာန် ဧကံ ဧကပရဏ ဝိနယ အထူးဆန်းမြတ် ပဋ္ဌာန်းကို ရွှင်လန်းသော ဉာဏ်ကတိုင်း သမာဓိ ပန္နတိုင်းဖြင့် ထံကရိုင်း မိသားစွာ စေတနာတော်မြတ်ဖြင့် ရွတ်ပါက ပူဇော်ကြပါကုန်စို့တကား။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissarapaccayo, upanissarapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo တိ။ Hetupaccayo တိ။ Hetu hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānaṃ niccarūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayo တိ။ Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakā nicchadhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakā nicchadhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakā nicchadhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakā nicchadhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakā nicchadhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakā nicchadhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakā nicchadhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacaitikā dhammā te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayo တိ။ Jhānādhipati jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānaṃ niccarūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Viriyādhipati viriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānaṃ niccarūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānaṃ niccarūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānaṃ niccarūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacaitikā dhammā te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayo တိ။ Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakā nicchadhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakā nicchadhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu dhātu ဓာတ်သံ မျိုးတကာ saddhammaṃ manodhātuyā ဓာတ်သံ မျိုးတကာ nicca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu ဓာတ်သံ မျိုးတကာ saddhammaṃ manoviññāṇadhātuyā ဓာတ်သံ မျိုးတကာ nicca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu ဓာတ်သံ မျိုးတကာ saddhammaṃ manodhātuyā ဓာတ်သံ မျိုးတကာ nicca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu ဓာတ်သံ မျိုးတကာ saddhammaṃ manoviññāṇadhātuyā ဓာတ်သံ မျိုးတကာ nicca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu ဓာတ်သံ မျိုးတကာ saddhammaṃ manodhātuyā ဓာတ်သံ မျိုးတကာ nicca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu ဓာတ်သံ မျိုးတကာ saddhammaṃ manoviññāṇadhātuyā ဓာတ်သံ မျိုးတကာ nicca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu ဓာတ်သံ မျိုးတကာ saddhammaṃ manodhātuyā ဓာတ်သံ မျိုးတကာ nicca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu ဓာတ်သံ မျိုးတကာ saddhammaṃ manoviññāṇadhātuyā ဓာတ်သံ မျိုးတကာ nicca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima kusalā dhammā pacchimānapacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima kusalā dhammā pacchimānapacchimānaṃ abyākattānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima akusalā dhammā pacchimānapacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima kusalā dhammā pacchimānapacchimānaṃ abyākattānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima abyākatā dhammā pacchimānapacchimānaṃ abyākattānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima abyākatā dhammā pacchimānapacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima abyākatā dhammā pacchimānapacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantaraṃ ye ye dhammā uppajjanti cittacetikā dhammā te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Dhammanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu ဓာတ်သံ မျိုးတကာ saddhammaṃ manodhātuyā ဓာတ်သံ မျိုးတကာ nicca dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Manodhātu ဓာတ်သံ မျိုးတကာ saddhammaṃ manoviññāṇadhātuyā ဓာတ်သံ မျိုးတကာ nicca dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu ဓာတ်သံ မျိုးတကာ saddhammaṃ manodhātuyā ဓာတ်သံ မျိုးတကာ nicca dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Manodhātu ဓာတ်သံ မျိုးတကာ saddhammaṃ manoviññāṇadhātuyā ဓာတ်သံ မျိုးတကာ nicca dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu ဓာတ်သံ မျိုးတကာ saddhammaṃ manodhātuyā ဓာတ်သံ မျိုးတကာ nicca dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Manodhātu ဓာတ်သံ မျိုးတကာ saddhammaṃ manoviññāṇadhātuyā ဓာတ်သံ မျိုးတကာ nicca dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu ဓာတ်သံ မျိုးတကာ saddhammaṃ manodhātuyā ဓာတ်သံ မျိုးတကာ nicca dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Manodhātu ဓာတ်သံ မျိုးတကာ saddhammaṃ manoviññāṇadhātuyā ဓာတ်သံ မျိုးတကာ nicca dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu ဓာတ်သံ မျိုးတကာ saddhammaṃ manodhātuyā ဓာတ်သံ မျိုးတကာ nicca dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Manodhātu ဓာတ်သံ မျိုးတကာ saddhammaṃ manoviññāṇadhātuyā ဓာတ်သံ မျိုးတကာ nicca dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Purimapurima kusalā dhammā pacchimānapacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Purimapurima kusalā dhammā pacchimānapacchimānaṃ abyākattānaṃ dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Purimapurima akusalā dhammā pacchimānapacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Purimapurima akusalā dhammā pacchimānapacchimānaṃ abyākattānaṃ dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Purimapurima abyākatā dhammā pacchimānapacchimānaṃ abyākattānaṃ dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Purimapurima abyākatā dhammā pacchimānapacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Purimapurima abyākatā dhammā pacchimānapacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ dhammanantaraṃ ye dhammā uppajjanti cittacetikā dhammā te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Sahassārapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahassārapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahassārapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahassāra cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo, cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okāsa dakkhiṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo, ditthattha paccayo hoti. Cattāro khandhā arūpino aññamañña ditthattha paccayena paccayo, cattāro mahābhūtā aññamañña ditthattha paccayena paccayo. Okāsa dakkhiṇe nāmarūpaṃ aññamañña ditthattha paccayena paccayo. Cittacaitikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ ditthattha paccayena paccayo, mahābhūta uppāda rūpānaṃ ditthattha paccayena paccayo. Cakkhāyatanānaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakā niccasadhammānaṃ ditthattha paccayena paccayo. Sotāyatanānaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakā niccasadhammānaṃ ditthattha paccayena paccayo. Ghānāyatanānaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakā niccasadhammānaṃ ditthattha paccayena paccayo. Jivhāyatanānaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakā niccasadhammānaṃ ditthattha paccayena paccayo. Kāyāyatanānaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakā niccasadhammānaṃ ditthattha paccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ niccaṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakā niccasadhammānaṃ ditthattha paccayena paccayo. Upaditthattha paccayo hoti. Sappurimā purimā kusalā dhammā paccīmānā paccīmānā kusalānaṃ dhammānaṃ upaditthattha paccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā paccīmānā paccīmānā akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upaditthattha paccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā paccīmānā paccīmānā abyākatānaṃ dhammānaṃ upaditthattha paccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā paccīmānā paccīmānā akusalānaṃ dhammānaṃ upaditthattha paccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā paccīmānā paccīmānā akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upaditthattha paccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā paccīmānā paccīmānā abyākatānaṃ dhammānaṃ upaditthattha paccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā paccīmānā paccīmānā abyākatānaṃ dhammānaṃ upaditthattha paccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā paccīmānā paccīmānā kusalānaṃ dhammānaṃ upaditthattha paccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā paccīmānā paccīmānā akusalānaṃ dhammānaṃ upaditthattha paccayena paccayo. Utupasanampi upaditthattha paccayena paccayo. Puggalompi upaditthattha paccayena paccayo. Senāsanampi upaditthattha paccayena paccayo. Purejāta paccayo hoti. Cakkhāyatanānaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakā niccasadhammānaṃ purejāta paccayena paccayo. Sotāyatanānaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakā niccasadhammānaṃ purejāta paccayena paccayo. Ghānāyatanānaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakā niccasadhammānaṃ purejāta paccayena paccayo. Jivhāyatanānaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakā niccasadhammānaṃ purejāta paccayena paccayo. Kāyāyatanānaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakā niccasadhammānaṃ purejāta paccayena paccayo. Rūpāyatanānaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakā niccasadhammānaṃ purejāta paccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakā niccasadhammānaṃ purejāta paccayena paccayo. Ghānāyatanānaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakā niccasadhammānaṃ purejāta paccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakā niccasadhammānaṃ purejāta paccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakā niccasadhammānaṃ purejāta paccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakā niccasadhammānaṃ purejāta paccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakā niccasadhammānaṃ purejāta paccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ niccaṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakā niccasadhammānaṃ purejāta paccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakā niccasadhammānaṃ kiñci kāle purejāta paccayena paccayo. Kiñci kāle na purejāta paccayena paccayo. Pacchājāta paccayo hoti. Pacchājātā cittacaitikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājāta paccayena paccayo. Āsevanā paccayo hoti. Purimā purimā kusalā dhammā paccīmānā paccīmānā saccena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā visimānā visimānā akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā visimānā visimānā kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayoti. Kusalā akusalā kammavipākānaṃ khandhānaṃ kaṭattā rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānanissarūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti. Vipākā satta rukkhaṇḍa arūpino aññamañña vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti. Kabaḷīkāro āhāro ippāsākārassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānanissarūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti. Cakkhuindriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakanissarūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakanissarūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakanissarūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakanissarūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakanissarūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Yuvājivhindriyaṃ kaṭattārūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānanissarūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti. Jhāne kāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānanissarūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayoti. Magge kāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānanissarūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayoti. Satta rukkhaṇḍa arūpino aññamañña sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpānaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpānaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayoti. Satta rukkhaṇḍa arūpino aññamañña atthipaccayena paccayo. Satta brahmā aññamañña atthipaccayena paccayo. Okātakkhane nāmarūpa aññamañña atthipaccayena paccayo. Cittacetasikadhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūta uppādarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpacakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakanissarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakanissarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakanissarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakanissarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakanissarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Yuvāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakanissarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Sadāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakanissarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakanissarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakanissarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakanissarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Yuvāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakanissarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayaṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattati, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakanissarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthipaccayoti. Samanantaraṇiyuttā cittacetasikadhammā parupadantānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vigatapaccayoti. Samanantaro vigatā cittacetasikadhammā parupadantānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayoti. Satta rukkhaṇḍa arūpino aññamañña avigatapaccayena paccayo. Satta brahmā aññamañña avigatapaccayena paccayo. Okātakkhane nāmarūpa aññamañña avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikadhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūta uppādarūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sakkāyaraṇā cakkhuviññāṇa dhātuyā dasañyuttakā nissaṭṭhamānā ukkhittaphajjayena phajjayo. Sotāyaraṇā sotaviññāṇa dhātuyā dasañyuttakā nissaṭṭhamānā ukkhittaphajjayena phajjayo. Ghānāyaraṇā ghānaviññāṇa dhātuyā dasañyuttakā nissaṭṭhamānā ukkhittaphajjayena phajjayo. Jivhāyaraṇā jivhāviññāṇa dhātuyā dasañyuttakā nissaṭṭhamānā ukkhittaphajjayena phajjayo. Kāyāyaraṇā kāyaviññāṇa dhātuyā dasañyuttakā nissaṭṭhamānā avikkhittaphajjayena phajjayo. Yaṃ rūpaṃ nissaṭṭhaṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti. Yūpāyaraṇā cakkhuviññāṇa dhātuyā dasañyuttakā nissaṭṭhamānā avikkhittaphajjayena phajjayo. Saddāyaraṇā sotaviññāṇa dhātuyā dasañyuttakā nissaṭṭhamānā avikkhittaphajjayena phajjayo. Ghānāyaraṇā ghānaviññāṇa dhātuyā dasañyuttakā nissaṭṭhamānā avikkhittaphajjayena phajjayo. Rasāyaraṇā jivhāviññāṇa dhātuyā dasañyuttakā nissaṭṭhamānā avikkhittaphajjayena phajjayo. Phoṭṭhabbāyaraṇā kāyaviññāṇa dhātuyā dasañyuttakā nissaṭṭhamānā avikkhittaphajjayena phajjayo. Rūpāyaraṇā saddāyaraṇā gandhāyaraṇā rasāyaraṇā phoṭṭhabbāyaraṇā manodhātuyā dasañyuttakā nissaṭṭhamānā avikkhittaphajjayena phajjayo. Yaṃ rūpaṃ nissaṭṭhaṃ manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca dasañyuttakā nissaṭṭhamānā avikkhittaphajjayena phajjayo. Sādhu, sādhu, sādhu.